Hall along Karbi Riso Nimso Rong-aje talon ponbom, laso ketalon pon along kaprek kaprek havar pen chetongdun do. Lason ilitum thek ponlonglo non sitame Guwahati along Karbi Riso Ejang alanglitum lo kacharlibom atum sitame laso ardi nangkepidun mate alir lo nangkepidun aphan alanglitum dan chetonglo. Puvoiphit sita isi ningduk alam lo, alanglitum non pusitame alanglitum kesang keboha adim kemesen ke kavedet ajok. Laso aphuthak le alangli dak maiphu aphan le lamthe isi ajok alanglitum laso aphuthak kepipi kesung keboi kephu pon nang ma. Tangte maiphu akhei nanglitum ladak keboha nangkok lapen room kelongledet laso aphuthak le pilo pachini ingtung ke? Nelitum dak angtang pen vanglo, dak kedo adim ta kave pen siksak piklo nelitum, emethang si emena si itum nani ni sitame che-adjust nanglo, lasi dak committee atum abang la angtan pen kevang atum aphan abang asapso bak le nanglang chet pen adim isi nangbi pithek asonte ning arong pigi, lapen non kevangji sitame nelitum ning hang-o kecherapdun e, aro ani la penang le kali, nelitum aphrang pen sitame aningkan dolo dak KYF along nelitum cherapdun lapen ning hang-o nelitum kecherapdun. Athema nelitum angtang le dokok sitame nelitum dak emethang adim pen vanglote dak KYF along pilo dak kevang pensi itum ning arongpik lapen itum dak angtang KSA itum chingrumpet si kaita me itum dak cherapdunbom lapen kevangji arni ta cherapbomji lapen kedo abang itum siksak piklo, itum angtang KSA itum dak korte atum pen sitame itum tumi sitame pini sitame chingvailo lapen kedo abang siksak pik anlo, lasi labang nelitum aphan nathik pi asonte nelitum ning arongpikji, la-anchotlo. Isi la-anchotlo. Nangtum la kesang kebhok kavedet aphuthak, laso aphuthak nangtum la Central Committee atum aphan pachinilo ba? Oh, nelitum pachinilo lapen alanglitum sitame nangpachinithu ikpo, lasi mo nangbirta ikthu detnon pusi nangthan rong, lasi nelitum alomso aphi te mo birta damthu ikpo lapen ning chethelo la committee atum abang kedo adim abang nathik pide nelitum choro pikpo. Isi la-anchot, laso la non riso ejang aphuthak nanglitum laso la non ke la Karbi Riso Nimso Rong-aje non talon pon, laso aphuthak nangli ahin pen riso ejang aphan nangli pilo message pi ingtung ke? Neli message abang ke pu henlo, festival puchot lake amen chot. Anta main ke dak committee atum, dak cultural committee atum lake itum ove kimi atum aphan kosonsi culture ahormu, kosonsi pindeng sumpho, jutang jubat, pilopo, chirim thek nangji, chichini nangji, laso aphansi nelitum la cultural committee atum sitame bor-ipik lapen nelitum ove kimi atum sitame isi responsibility thepik mo kevangji aningkan ahut ke nelitum halo mo lahai culture ahin abang kerim nangpo, lasi non ove kimi atum abang lahai ahin abang matha thip pen, munthi paka pen ladak cherapdun asonte aning abang culture. Riso Nimso Rong-aje talon ponbomlo, laso ketalon ponbom along non ilitum thek ponlonglo, penang an alir acham nangpidun kaprek kaprek havar pen kevang atum thek, ilitum thek ponlonglo, non ilitum thek ponlo, KCS Zone alanglitum sitame laso kachepate along ardi nangpidunlo, laso aphuthak la dak maiphu akehai aphan alamthe arju sur alanglitum kachepate pon pipi si kehai ma lapen chepate pon tang kopipi ma, tangte maiphu akehai nanglitum kachepate pon tang kopi lo? Nelitum kachepate pon tang solo lo, duet lo, lapen sopadok, chongdam, lapen chong chingnang, lekbuk sokchon, lapen kenodang adong, lapen hala hami ke-ap, laso keplang, an chepate pon lo. Nanglitum laso kachepate angbong pen nanglitum kopilo kehaidun aning chethe do ke? Kehaidun alam ke ahokpet alam pulote abari mateng pu tangte kehaidun-edet je alam ke ave bon. Mane ke-ong-o pu alam abang ke kali he. Te son throk bak aphrang angbong kapejut lason all parok alam pulote first, second, third. Lason along long longji tai pon. Tat throk bak lo non ateng pute longji. Te kevang si lang nanglitum pipilo chepatedun si lang ke? Non kevangji lang abang ke non la oso padok lapen non la osomar atum kekan, duet, lunchito, lason abang ta chorus lo, lunchito lo he. Si la abang ke kelongji dak ta son thom bak kelongji pusi ningje the. Hala emethang kachini ateng pulote. Banjar kan pen henlo ahi kiti abang ke akhapik. Tangte isi alam arju lang, nanglitum laso, nanglitum ankhelo pen kevang, nanglitum laso kevang pen, nanglitum ladak keboha kopi pilo kesung do mante? Non amat ke Arnam adak atur pen Tamare ahin punon, keduk athak ahin punon. Te jitso lang abang avedet titi labang jitso ening abang. Mane nelitum ke adap aphrang lo tangte practice nangkok mati di. Si la practice te aphrang aphrang lang abang ke bakani mane adap aphrang mahang chimur do nangji pen hala barpi barso kedam adim lang do nangji mati. Hala abang archet. Labang lamsot kaprek ke thangta ave. Non ateng pute siksa kore ji alam thangta ave. Nanti silam jilang. Non laso alir acham nangpidun kaprek kaprek havar pen nangkevang mate riso ejang atum alangtum sitame laso along kangri kangkrang pen nang ilitum thekpon longlo, lapen arju arju longlo. Laso aphuthak laso hai riso ejang aphan nangli pilo message pi atum ke? Neli pudamji abang ke dak ke Karbi Riso Nimso Rong Aje aphansi vangchor apot, dak ke hor kejun arki kangkrang man hor kevang ya hor mukali lapen dak ke Riso Nimso Rong apai pine chupenang tap mane laso abang ke chokchedetji. Lasi neli puji abang ke ahok pare jutang jubar apharman keklem ke aphansi vang mati di, laso along abang ke dak ke kapachelai ason vangvedet nai. Athema dak kapamik phrokji aphan, pen kaprek kaprek hor kejun pen arki pen keklem kedam abang ke di, lake ahokpet Karbi ajutang ke nangpivirdun atum pusi neli puji. Ta, choro dei khai. Bomlo, laso aphuthak ladak ilitum thekpon longlo. Borjan havar pen sitame alanglitum nangchepatedun do. Lasi alanglitum aphan lamthe isi arjupon sinang laso kechepate aphuthak. Nangchi, maiphu akhei, nanglitum laso kechepate aphuthak, nanglitum la chepatepon bomlo, laso kechepate along nangtum pipilo chepatedun tang ke? Non amat nelitum son throksi ne chepate longlo. Si labangso son throksi angbong sitame kelongji angring nelitum chetheklong. Lapen non abatai labangso arong aje mesen asonsi neli theklong. Lasi jasemet pet kachepate nelitum ning chethe puvoiphit sitame jasemet pet abang ke la kangkrung kangsai amei alanglitum pensi peklangponji lapen ingsaiponji apotsi neli sitame ning chethe pusitame alanglitum pensi labangso abirta ke chonghong nangkokpo. Silam barat sulang, nanglitum la kevang silang arni ante pipilo chepatedun silang ke? Nelitum non kachesik bom ke lalo, Nun Chethak, Ritnong Chingdi, lapen So Kapadok, Katharun, Mimso Kerung, Hacha Kekan, Banjar, lahai hui dolang, lasi la non kachepateji kedo-an abang ke nelitum jitu sponsorship labangso item kali-an abang ke nelitum chepatedunjilang, lasi la-an henlo. Tangte maiphu ke silam chulang, nanglitum laso kachepate along, nanglitum kevang ahut lapen dak nangtum keboha bom ahut, nanglitum kopine kesung do mate? Non amat nelitum laso akesung abang chetheklonglelang, nelitum kecho kejun pusitame jasemet pet Borjan ahavar along nelitum MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Sir Sarlongki Timung alangli pen sitame nelitum aphan nanglang nang-ora dunbom, lasi nelitum alangliphan ningthelo, ansose nelitum along sitame nangkecherapdunji aphan nelitum ta ako alangliphan sitame puthot nelitum alangliphan kurvangthu pajir. Tangte maiphu ke isi ang nang sulang, non la ove kimi atum he di, penang laso jutang jubat lun kan barim penang an keting di rangrang si dolo. Laso kevir rangrang ahut non nangli lahai riso ejang aphan nangli kopilo message pi ingtung ke? Lalo neli kematha abang ke jasemet pet la non kethurmi ariso ejang atum. Jasemet pet Karbi atum theklok merak labangso abesar do. Lake non kethurmi ave kimi atum lahelo. Theklok merak neli pudam ke lason henlo, non kethurmi ariso atum. La longpen jokrai ke-i lapen achu chepadingham. Labangso kedo, labangso kamatha abang ke ilitum chokchelo pusi neli ove kimi atum aphan jasemet pet choningriji. Lasi labangso along ilitum puthot la ove kimi atum aphan ilitum along art and culture along along ilitum a-center khulilo, ingpulo, lasi labangso art and culture kangpu along nelitum Borjan ahavar pen setame labangso along nelitum bang thomkep aphan nelitum non abatai pen ingvaisi labangso Rong Aje along kechepate kevang setame ansose kapame thuji aphansi nelitum chesik ponbom. Lapen ove kimi atum aphan setame laso a-message kipi kangtung abang lahelo. Alongtin setame dak Diphu pen chenglok Hamren non Bokajan ta khulipo, ingpupo, lasi labangso along ove kimi atum la art and culture along kacharlidun pen labangso ajutang jubat labangso along dolo, lasi laso kacharlidun pen kachingthurji aphansi neli ahin pen sitame ove kimi atum aphan choningri. Isi lam ra sang non la Karbi Riso Ejang non talon ponbom, laso talon ponbom along penang an ariso atum hor kangri kangkrang dolo lapen la okorjang sami atum sami alanglitum ta pindeng sumpot chingthangthe do, laso aputhak lahai atum aphan nangli kopilo pachini kangtung ke? Lahelo jasemet pet ke labangso arong aje ke ning cheparong arong aje lo, voiphit sitame ilitum aning kecheparong pusitame ilitum klaret, klarbor labangso arong aje henlo jasemet pet ilitum Karbi atum pirthe adang along pachethangdunji labangso arong aje lo. Lasi pini neli ta sitame choningri ingtung kadokave riso ejang non kethurmi riso ejang pusitame labangso kangri kangkrang lapen chepenang chepinthi sitame alon dojot pensi ilitum labangso chepenang chepinthi Karbi Anglong ke hor ke ilitum ke ilitum ajutang along pensi cheraplok, lasi labangso hor sitame ilitum iribup lapuson ke un-edetji sitame la kachere lapen alir pensi ilitum hor sitame jun nangji, kachelem kachekur ke chepenang chepinthi sitame alir pensi ilitum chepenang nangji pusi neli ove kimi atum aphan choningri ingtung. Dei, choro lo ke alanglitum kopisi kehaidunji, laso kachepate pen alanglitum kehaidunji aning kethe do ma, laso aputhak le alanglitum aphan lamthe si arjupon ja. Nanglitum pini laso kachepate along pipilo chepatedun tang ke? Nelitum dak labangso chepate along abang ke la chongkedam lapen son kopilo hambi kepathu ta nonsi haidunbom lang, ke la dum ahi pu abang ke nonsi chepate ta first lang mati di, amatsi la non abang aning chethe abang ke dolo he, la chongkedam abang mate me la abang unit pen langdam pulo tangte non abang ke nelitum abang asapso aning chethe kedo kedo. Lasi ako non chepatedunji man ta nelitum abang ke la dak item kedo-an abang ke nelitum abang ke chepatedun lapi pu ansi ning kehang lo. Isi lam ra sang nanglitum la sudak keboha lapen kevang ahut nanglitum kopine kopipilo kesung kepho nang ke? Kesung. Oh, non amat ke nelitum kesung ke avelang, la EM sir amatsi dak pine financial nangkoridunbom amatsi nelitum ajat ta kesung abang ke avelang. Nanglitum kevang selang de kopipilo chepatedunpo ke? Nelitum chepatedunji abang ke la already abang ke chepatedun lapi pu ansi ning kemathadunlo yo. Nangli ahin pen ladak riso ejang aphan non laso jutang jubat, laso kevir rangrang riso ejang atum penang keteng de asonsi dokok, laso aputhak nangli lahai riso ejang aphan pilo pachini kangtung ke? Oh, lalo neli pachini kangtung abang lalo, mat tuwe along pen ta theklong, neli sitame neli jongjung pen sitame mekheni pen ta thekdunlong sitame hala okorjang atum pusitame amethang pindeng pen lason kachingthangthe nelitum theklong, lasi lason abang ke vir rangrang pu system si mandetlo, lasi dak nangkevang kevangji atum an sitame pindeng sumpot cholim pen mane Karbi Riso Ejang pini lason cultural pulo poi labang ke nelitum sitame mathalo, dak nelitum la Singhason ajun pen sitame pini pekok lapen pindeng sumpot choklim le pulo tangte ahut abang ke judun longle pusi nelitum ke pini le he. Lasi lason abangsi nelitum chethan ik.